Mandok mauliate tu Amanta Martua Debata, di sada denggan do di hita hebatan sahat na pola tingki on. Di hamuna bona hasuhuton nami, di siala parmonding ni natuatua on, ndang tagaman solumun rohamuna. Tung songon i nang rohanta paluahonna. Ai moru ma bilangan ni sada natuatua sian hutanta, huta Pantis on. Dison ro do hami sian natuatua ni Sitolu Bahal, Simamora, Tambunan dohot Hutabarat, tung songon i nang pemerintahan setempat dohot lembaga na adong disi. Mamboan hata togar-togar tu hamu keluarga. Di tangiang nami angka amang, di hamulian ni damang on. Sai tumibu ma tarapul rohamuna. Songon i do dohonon nami sian hami pemerintahan setempat dohot natuatua Sitolu Bahal. Nunga rampak hita nian manjonggori, artina disi nga rampak loja ra hita na manjonggori saleleng on, na piga borngin on. Hami marpangidoan sian natuatua ni huta dohot pemerintahan setempat. Anggiat ma nian tongtong hamu marsitungkol-tungkolan, asa boi ulaon on marujung di bagasan las ni roha. Ahu pos do rohangku di hamuna na marhahamaranggi, tarlobi huboto hasuhuton bolon on na tinggal di hutanta on, na biasa hami rampak mangula ulaon. Sada sisungkunon do on di paradatan. Artina disi, na pos do roha nami nang pe hamu di pangarantoan, tungkol-tungkoli hamuna tulang on di huta on, asa boi tongtong mangulahon angka ulaon i di hutanta on. Di na mardomu sirang pe hita tu angka ari marsogot, dung tataruhon natuatuanta naung jumolo on, sai tongtong ma hita diramoti sahat tu ingananta be masing-masing. Dison huboan hami do sipir ni tondi dalan do on mangidohon tu Tuhanta. Asa songon na didokkon ni situatua, pir ma tondi, luju-luju pangomoan, sai pir ma tondimuna sude angka pinompar ni damang on, manang na di dia pe sai luju-luju ma angka pas. Tangiang ma di hami, gondang na hupantusi asa ro hami borhat laho maninduk manomba-nomba na tutu nami. hita di na marsahuta. Huhut ma tutu dipasahat hamu jambar nami, jambar natuatua mangihuthon pasituak na tonggi. Asa anggiat ma dohonon nami songon hata ni na matua. Asa lomak ma inna silinjuang, lomak ma tutu so pinaboaboan. Horas ma hamu na di pangarantoan, suang songon i ma na tinggal di bona ni. Asa pinantikhon hujur inna, pinantikhon i tapian. Manang na tu dia pe hamu saluhutna mangalangka sahat tu nami. Asa tinahu inna bontean, binahen ma i tutu tu panuhatan. Baen damang ma sitiotio na i, baen damang ma hasahatan na i. Roha nami, ala ro do tutu tulanganmu, Bapak David, i ma sian Pariban. Lapatanna, molo bahasa Indonesiana, dok kakak adik kan. Masih las rohangku di tulangan on. Molo tabaen nunga saleleng on, holan udan, holan udan. On so ada siap na madungdung dan na pilo-pilo na marasa. Salpu ma sude i amang na lugu ni. Selamat ka tu jaga. Ini tutu on, nari tutu, ro do ahu sian ale-ale, ima ale-ale ni apak ni si David. Mauliate ma tutu di gokhon jujujumuna. Di na ro hami mangadopi sangke ni amang on. Molo na tutu on, hera tong do, hera dibuathon amang on do sian hariang dia. Jadi sarupa do nuaeng hita. Boi marlatungan ate, songon i do nuaeng sok joro niba. Songon i ma jolo peakna. Jadi songon i ma di hamu tunggane. Jadi mo hamu di bagasan parsahiton. Tadungka ma di partuan ni amang na matua on. Dibaen ma sahitmuna i. Sai tanggal ma na so tangiangmu ate lae, sai ganjang ma umurmu, laho ma butuhon angka tulang on do sude angka pahompumu ate tunggane. Mauliate ma jumolo tadok tu Tuhanta pardenggan basa i na tongtong mangalehon hahipason di hita saluhutna. Di hamuna keluarga besar na pinadingkon ni ale-ale nami on, Ompu David on. Mansai las rohangku mamereng hamuna saluhutna ala i do hamu dison. Jala di hamuna keluarga besar na pinadingkon ni ale-ale nami on. Di bagasan sadari on, abu na marragam do angka parale-ale on. Adong do i na marale-ale ala ni parburu, adong ala ni parminumon, adong angka na asing muse. Jala molo ahu marale-ale dohot tulangkon, i ma na marale-ale di hasintuaon, na pararathon angka barita na uli. Jala ale-alengkon tulang on, taon 1997, dipatupa pimpinan HKI se-Indonesia do pertemuan di Pematang Siantar, i ma Pesta Emas goarna. Jala laho do hami na dua manang dohot angka dongan tu Siantar. Jala manjalo medali do hami disi, i ma medali perak. Jala mangihut tusi tutu di hamuna keluarga besar, sai tatadingkon, sai tatamiangkon ma tulangkon ale-alengkon, asa gabe parjambar sogot di hangoluan na pinarade ni Tuhanta di angka na porsea di Ibana. Songon i sibereng hudokkon hami hata sidohonon nami, dison hami rap dohot huboan hami tubu nami, asa huboan hami di boru nami, amangboru. Dohot di boru nami, ima na parmonding ni amangboru nami, di Sidapit. Na haroro nami, ima sabona ni ari Hutabarat. Jadi tutu lae, nang songon i di bere niba, di amangboru niba, na iboto niba sude, na dapot dison. Tangkas do tutu dohonon nami di hamuna, molo hita saonari, na dison memang masih do nami dari hamuna ala hepi do. Di Rumbereng, di alaman on. Jadi songon i do sidohonon nami. Jadi molo di lae nami, lungun rohamuna, roha nami pe lungun. Anggo di roha nian, hurang leleng amangboru on. Hurang leleng amangboru on pabereng-berengon. Alai ala ni faktor ni umur, baen ma tu panjalo ni Tuhanta. Anggo di roha hian nian, tingki di ngoluna. Sebelum dijou Tuhanta amangboru on, boasa ma tingki di ngoluna ndang boi songon hubaen. Apala hutu, huparidu, husulengi na roha do. Alai sudena i rahasia ni Tuhanta do i. Ndang adong be sidohononta saonari, holan tangiang nama. Anggiat nian amangboru on sahat tu tangan ni Tuhanta, nang songon i hita na ditinggalhonna. Gabe boi hita nian patorushon angka na denggan na niulahon ni amangboru on. Alana sude do hita tangkas mamboto amangboru on nang pe di gareja, marsahutaon tangkas do taboto, sitiruon do amangboru on. Jadi mauliate ma tutu di kesempatan na di hamuna, lae, amangboru, songon i angka ito niba dohot bere niba. Angka togar-togar dohot angka na marholong ni roha tu hami nunga marsiajar. Alai sipangidoan nami sian hami hulahula nima, di panabing ni laemuna on, ingkon dos rohamuna asa dapot hamuna pasupasu na sian Debata. Molo hami hulahulamuna, ndang tarliat hami pasupasu tu hamuna. Alai pangidoan nami tu Debata asa dipasahat pasupasu tu hamuna. Alani i, di ulaonta sadari on, huboan hami do eme sipir ni tondi, pir na pongki, dohot eme pansalongan. Bagi dia mangalap, sai tusi ma hamu dapotan. On ma pinta-pinta nami tu Debata, pangidoan nami, asa ditambai ganjang umur dohot hahipason. Jala godang na tolu. Molo na manjalosa, rade ma hamu annon. Nai baen kopi godang somba-somba i parmusik nami. Mangaliat ma i mangalusi ula pamoruon nami. Baen dang ma gondang na hombar. Na borhat hami mandapoti hulahula Ompu Parsadaan on. Na marsada hulahula nami, marsada ma nian hami namboruna. Baen damang ma amang gondang somba i. Hamu marribur-ribur tangan nami jala las roha nami. Sai anggiat ma ditamba Debata angka pansarian dohot pasupasu na pinasahat na nilehonmuna tu hami lipat ganda. Antong sai anggiat ma situmpur ni pangkat ma inna tu situmpur ni hotang. Dung tu dia pe hamu mangan angka boru nami, sai tusi ma hamu dapot mas. Ari na tinggi kita menunjuk. Bohi dari itu masih ada bohi. Dison ro do hami hulahulamuna, Tagalung, i ma sian Tarutung. I ma songon na patuduhon holong ni rohanami tu hamuna saluhutna, pinompar ni amangborunami. I ma naung tangkas dialap Tuhanta di apala tingki on. Jadi di siala ni i, di hamuna saluhutna pinompar ni amangborunami on, sai anggiat ma tutu di pudian ni amangboru on, sai diida Tuhanta di hamuna saluhutna angka na uli, angka na denggan. Nang songon i ma tutu angka pansarian tu angka ari na mangihut. Molo hubege tu utang tu nangkiningan, molo sian ganjang ni umur ni amangboru on, nunga tung ganjang ni ganjang. Sampe do amangborunami on marboru tu boru. Jadi tung mansai godang basabasa dilehon Tuhanta tu umur ni amangborunami on. Alai tutu, molo di hita hajolmaon tutu, molo dialap Tuhanta sian punguanta na taholongi, ndang tagamon ndang ro arsak, ndang tagamon ndang ro ilu. Jadi di siala ni i na pos do rohanami, sai tong marsihohot tu Tuhanta hamuna, asa anggiat boi sisada tahi sisada ulaon hamu di na paborhathon bangke ni amangborunami on. Mamboan parbue pir i ma sipir ni tondi, asa pir ma na pongki paulpaul pansalongan, asa pir ma tutu tondimuna lojolojo manang pangomoan. Na sihuntusi tutu di apala tingki on, tong do huboan hami ulos na ganjang, ulos sitorop rambu, asa martanda ma tutu joloan ni ari on. Sai tu ganjang nama tutu umurmuna, sai tu torop ma manang angka pinomparmuna. Jadi, ia anggo taringot tu ulos, opat ma na naeng sipas. Jala tu lobi badan dohot tondinami ma i rajanami, digohi hamu opat di hami, asa pas suhina ampang na opat i, las ma roha. Ala naeng sipasahatonnami, ala sipasahatonnami tu anakkonnami. Ala marmula do na gabe, jala marmula do na horas. Asa bahen damang ma jumpang na mula-mula, las patudu damang ma tu godang somba. Ala dia so pasahat hami ulos na sipasahatonnami. Bahen damang ma. Laos dipatupa tutu, dipatupa hamu parjuru sudena tu hami. Mauliate ma dohonon nami di hamuna. Songon na nidokkon ni natuatua tutu, diutur dangkadangka, ardedek hepeng-hepeng. Nunga ro hamu ianakhon nami las mardongan silua hepeng. Tung mansai las ma roha nami. Nunga singkop tutu ulaon nami. Naeng ujuhon nami ma tutu adat nami tu si raja nami. Asa mandamang ma di hami gondang hasahatan i, las padolhon nami ma tu gondang sitio-tio. Pomparan ni lae nami Ompu David do di on. Asa sisada tahi, sisada uluan hamuna tu ari na ro dohot na laho paborhathon lae nami on tu tano paradaran pasahathon nian on. I ma sidohonon nami tu hamu raja ni pamoruon nami marga Tambunan, tarlumobi ma tu pomparan ni Ompu David do di on. Alani i di hamu raja ni pamoruon, di tingki on hubege hami nangkiningan nunga torop pomparan ni lae nami on. Tingki on ma tutu naeng ro ma hami hulahulamuna, bona tulangmuna marga Gultom, na naeng pasahathon hata apulapul tu hamuna. Anggiat tumibu nian tarapul rohamuna, tumibu hamuna saluhutna angka pomparan ni Ompung David Doli on. Tor marlas ni roha hamuna di panading ni Ompung David Doli on tu ari na naeng ro. I ma ulos sitorop rambu, ulos parhorasan, ulos panggabean di hamuna saluhutna pomparan ni lae nami naung jumolo monding on. Huboan hami ulos onom ma. Hamu ma na mangaturhon ise na mandalani. Naeng pasahathon ulos tu raja ni pamoruon nami. Baen damang ma di hami gondang liat i, gondang pasupasu. Baen damang. Lungun ma parsobadan ni Simamora. Salpu ma di hamu na lungun, tu joloan on laho sai ro ma di hamu. Asa di tangga ruris ma hapus na ro. Anak pe di hamu ruris di raja di boru nami. Boru pe torang. Asa di tangga bujur ma di topi ni tapian. Tusi hamu mangalangka raja di boru nami, sai tusi ma hamu. Amang nami nami. Ala nunga marsantabi hata na uli hata na denggan hami. Asa tinaon na mual tio dibahen tu panuatan. Bahen di abang nang di api kota sitio-tio. Las padung ma tu hasata. Bona huriamuna panggabean na sian pihak raja dohot sude nasa paribanmuna di rombongan on do lae. Di satingki on hami pasahat di hamuna keluarga besar Ompung David Tambunan songon nang hami hulahulamuna na ro sian pihak raja laho mandapothon hamuna. Di hamuna pomparan ni amangborungkon, gomos do ahu mangido tu hamuna bona hulamuna na sian pihak raja mandok tu hamu. Disi do nangkin hubege riwayat hidup ni amangborungkon lae. Unang pola ro hidup lae. Molo amangborungkon mulai sian na jolo, huta do marna sipat ni amangborungkon. Na sompat marhulahula tu hami tu marpihak raja. Dohot ketemu hamuna pe lae pomparanna, huakui do na tinggal hamu do bona pasogit on. Di so mansai pos rohangku situtu tu hamuna. Diturun do tu hamuna bibit ni amangborungkon. Sompat do hamu marhulahula, huakui do tinggal. Alai di jari di riwayat ni hidup ni amangborungkon nangkin husi ma. Ndang na marungkari angka itongku. Anggiat ma tutu na ari on di panading ni amangborungkon marningkon tua, marningkon sangap dohot hagabeon dohot sada ni roha di hamuna pomparan ni amangborungkon Ompu David on. Nunga bahat disi do dung marujung amangborungkon. Nunga bahat mangalean hata togartogar, hata pasupasuan, hata na uli, hata na denggan tu hamuna. Dung mulai dumanding amangborungkon. Ndang ganjang be dohononku tu hamuna pomparan ni amangborungkon Ompu David. Ndang ganjang be dohononku lae. Molo ditiop hamuna do i, molo ditiop hamuna do i bagasan rohamuna i, otomatis pos rohamuna lae, huboto angka itongku. Dapot ma di hamu hasadaon ni roha. Dapot ma pasupasu na sian Tuhanta i lumobi tu hamuna pomparan ni Ompu David on, amangborungkon na tapadopadop di bagasan tingki on. Alani ndang pola ganjang be dohononku tu hamuna lae. Taringot tu adatta i, ro do hami bona hulamuna na sian pihak raja mamboan eme na pir laengku dohot hamu angka ibotongku. Dalan pangidoanta i asa pir ma pongki, bahulbahul ma rap pansalongan. Pir ma tondi ni hamuna saluhutna pomparan ni amangborungkon, lujuluju ma tu joloan ni ari angka pangamotan di hamuna. Taringot tu ulos. Boan hami do ulos na ganjang sitolop rambu laengku dohot di hamu angka ibotongku. Unang ulos i dilehon. Unang dilehon ulos i bereng hamu. Sandok pangkidohonna ma dalan pangidoanta di tu na marhuaso. Asa anggiat ganjang umur ni pomparan ni amangborungkon tu bilangna lapangan kerja na laho angka na tarparserahan i sai dapot jambalan na lomo ma tu joloan ni ari on di panading ni amangborungkon. Taringot tu ulos na huboan hami angka ito dohot hamu angka laengku. Sesuai tu hata i, pitu ma, hamu ma na mangatur. Nami asa marliat hami, asa diusung hami panggabean parhorasan, na damang ma gondang liat-liat i. Ulos ganjang dohot ulos hata pasupasuan tu eyang nami. Asa Ompung di Sibona na sian Siparpar nga dison hami. Alai molo hudok nangkaning adong do dua tolu asa jolo jahahon amangborungku ma jo asa marsisalapan sangap hami. Na parjolo panggabean na sian Simasong marhite-hite Ompu Berlina, na paduahon panggabean na sian Siparpar marhite-hite Ompu Bona. Hamu ma i, Tulang? Baru na patoluhon, Pasaribu na sian Sidempuan marhite-hite si Husor. Baru pinta tu hamu ma hulahula panggabean marhite-hite amang si Lukman. Baru na paopathon panggabean marhite-hite Pak Novia. Parjolo mangido maaf ma hami alana di panggoran nangkining ndang hadir hami. Laengku alana adong ulaon na mansai porlu sothon. Jadi mauliate ma tu Tuhan, dison ro do ahu mewakili paralealeon ni sian bapanta laengku. Marturiturian nasida na boru on, tingki di ngoluna dipasahat tu ahu amang. Molo matua haduan amangboru, amangborumi, alealengku do i amang, ninna tu ahu laengku. Jadi mauliate ma lae, pangidoanta tu Tuhan, sai anggiat ma disiamun ni Tuhan halak i na dua amangboru da, laengku da. Jadi sai songon hita pe na ditadingkon ni natuatuanta, ba nga dibuka natuatuanta paralealeon, dang i laengku, ba sai anggiat ma mangihuthon hita angka ianakhonna lae da. Jadi tulan di ari on dipapungu hamu hami angka hulahulamuna. Jadi na haroronami nunga tolu bagian nangkining haroronami, nga tangkas pe i diboto hamu. Jadi gabe opat ma dohot sian aleale. Ala berkebetulan dison hami sian natuatua nama, sian natuatua tarak ni laengkon. Na masahe i diboan hamu sian pangarantoan tarak ni laenami tong, tong do dijou hamu hami, hormat do hami di laengkon. Jadi on pe laengku, tung sipir ni tondi pe na huboan hami nuaeng, pasahatonnami ma i. Songon na nidok ni anakku nangkiningan, pir ma pongki, bahulbahul do anggo pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna angka gellengnami, luju-luju ma di hamu. Songon i ma jolo sahat ni hatangku tu hamu. Horong ni na marhahamaranggi ma, asa songon na nidokkon ni situatua i ma, tampulak ni Sibaganding ma di dolokna Pangiringan. Horas ma hamu na marhahamaranggi, ala tangkas huida hami hamu marsipaolooloan. Alani angkup ni angka amangboru lae, dison ro hami huboan hami boras pir, boras sipir ni tondi. Dalan pangidoan ma i tu Amanta Martua Debata, di partuat ni lae niba dison amangboru niba, asa anggiat pir ma pongki bahulbahul pansalongan, pir ma saluhut tondimuna, lujuluju nang angka pangomoan. Angkup ni angka amangboru di angka holongta i, bangkona ma i molo ro hulahula mangadopi angka ulaon ni boruna, na ingkon do pasahaton angka ulos holong. Alani nga dos tahinta di Sihulala, huboan hami do ulos holong, ulos panggabei di hamu. Asa anggiat di sihapudian ni amangborunami on, asa anggiat na tu ginjang ni ari on, angka ulos na ganjang, asa dalan pangidoan ma i. Asa ganjang ma barita gabe, ganjang barita horas. Sitorong rambu di angka na so dapot hagabeon dope. Asa anggiat na tu ginjang ni ari on tongoson ni Tuhanta, di arina, di tingkina, di bulanna, angka pasupasu na hombar tu hita ganup marsadasada. Alani molo pe na songon dia ulos na tarpasahat hami, las ma rohamu, tamiang i ma anggiat dijalo Tuhanta angka tamiangta tu ginjang ni ari on di sihapudian ni amangboru on. Dison hami ro hulahula naeng mangadopi pamoruonnami. Alai jolo baen damang ma jo asa sianjur i na mulamula sian musim. Baen damang ma jo gondang mulamula i. Paduka ma gondang sombasomba i. ulaonta. Ala nunga sahat be hita tu panimpuli ni ulaonta, asa sahat-sahat ni solu ma inna sahat tu bontean ni Tigaras. Asa leleng ma hita suhutna mangolu jala horas-horas. Alani i amang parmusik nami, ala simbolo ulaon nami, asa ditahi na mual tio, binahen tu panuhatan. Baen damang gondang sitio-tio, padomu damang tu hasahatan. Disi ala gokhon dohot jomu-jomuna ro ma hami Hutabarat na sian Pattis marhite Ompu Harbangan, na paduahon marhite dohot Ompu Lisda. Asa dia ma tong protokol annon. Ndang pe sahali haroro hami, rap hami do i. Mauliate ma di Tuhan, mauliate ma di hita saluhutna. Asa di ari na uli, di ari na denggan on tutu, disi ala gokhon dohot joujou-muna, hami saluhutna rombongan ni hula-hulamuna nunga rade hami jala hepi hami ro dison. I ma di na manjonggori natuatuanta pala di tingki on. Asa anggiat ma dohonon nami songon hata ni na matua. Diboan inanta nangkin parbue pirpir ma inna pongki, bahul-bahul ma tu pansalongan. Dia ma tondimuna saluhutna jala tung luju-lujuna ma na panamotan. Pangko desa ma amangboru, angka bere, angka lae, ito. Huboan hami ma tutu parhitean ulos na parjolo ma i tu pinompar ni namboru nami Ompu Harbangan sada. Dos ma rohamu annon. Na paduahon tu pinompar ni namboru nami Ompu Lisda sada. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe, hatahonta tahatahon pinasahat. Amangboru, ro gokhon dohot joujou-muna, songon sude ni dongan nangkiningan. Mauliate ma, sai anggiat ma tutu tibu bara bulu ramuna di siala partuaon ni lae on. Bereng hami tutu songon na patampak do kompak, kompak sauduran satortor, sai anggiat ma tu joloan ni ari on. Songon on ma hamuna sipaingot-ingoton nami, sipaida-idaon nami. Di hamuna lae, tangkas do tutu boanon nami haroro nami apala di tingki on. I ma haroro nami sian hula-hulamuna Harianja. Jala holan marhite-hitehon namborungku dope. Molo marhitehon borungki ai annon pe lae. I ma jolo parjolo di haroro nami. Mangihuthon tusi lae, ala huboto hami do hamu margondok ni roha di apala di tingki on. Huboan hami do parbue pir siribur-ribur, pir ma pongki, bahul-bahul pansalongan, pir ma tondimu saluhutna, sai julu ma pansamotan. Songon i ma di hamuna saluhutna, keluarga besar na tinggalhon ni lae nami, nang bostang naeng taadop-adop apala di tingki on. Dison manggohi gokhon dohot joujou-muna. Ro do hami hula-hulamuna Siparpar. Marhite-hite iboto nami Ompu Junita. Marhite-hite lae nami Bapak si Junita. Dohot marhite-hite hela nami Nai Lastri. Marhite-hite boru nami Bapak Lisda. Jadi di haroro nami, dalan nami ma mangido tu Tuhanta, asa anggiat di hamuna saluhut pomparan na tininggalhon ni lae na huhaholongi on, asa tongtong hamu di bagasan dame, Di bagasan sada ni roha, di na laho mangondurhon lae nami on tu tano parengganan i satongkin. Marhitehite i di haroro nami, tongtong huboan hami eme siribur-ribur, eme na marlundu di hamuna saluhut keluarga na tininggalhon ni lae nami on. Bere nami mangidohon tu Ompunta na martua Debata, asa marlundu di hamu las ni roha, sada ni roha, bisuk nang sinadongan tu ari na mangihut di pasahat ni Tuhanta tu hamu. Mula marhite lae nami si Makmur, huboan hami do tutu eme sipir tondi asa pir ma i dapot di bolbol pansalongan. Angkup ni pinta-pinta nami mangido tu Amanta Debata asa dipasahat pasu-pasuna. Huboan hami do sada ulos sigenjang rambu. Anggiat ma tutu marhite ulos na hupasahat hami tu hamuna, asa dilehon Debata di hamu ganjang ni umur. Songon i ma hata sian hami hulahula Hutabarat marhite lae nami si Makmur. panuhatan, baen damang ma sitio-tiona i, huhut paihut damang ma dohot hasahatanna i. Jadi parmonding ni lae on ro do hami mamboan sipir ni tondi, sai pir ma pongki boru-boru pansalongan, pir ma tondi ujung-ujung pansalongan. Marhite tusi buat hami do ulos sada, so parhitean nami tangiang tu Tuhan i. Jadi parmonding ni lae on do hami mardukacita. Songon i ma jolo sian hami do pakpahan marhite pos ni. Gabe ma jala horas, horas ma jala gabe. Jumolo do tu borunta mauliate tu Tuhanta pardenggan basa i. Tung pe naung marujung ngolu amangboru on, alai balga ni holong ni roha ni Tuhan mangaramoti hamu saluhutna. Ingkon saro bereng pabotohonsa na di ari Sabtu i, na di ari Kamis i, Tuhan. Sude on sian hamu na dihot tu Tuhan, ala dilehon Tuhanta i do di hamu hahipason selama di hamu saluhutna pinomparna, di ho lae nang berenami anak. Hubuat hami do ajar songon hami hata na uli tu hamu. Hubuat hami do ulos tolu tu hamu ianakkonnami Panggabean. Sada ma on tu laengku, sada ma on punguan tu berengku na uli, sada ma on tu punguan ni berengku na uli. Tarsongon i ma. Ndang adong donganku huboan apala manang na ibotongku manang paramangku tong dohot do ito. Jadi on do nuaeng. Hombar tu haroro ni simatua ni Bapak ni Sipagar dison. Ba tung pe nuaeng na mangawakili hami sasigotong amang. Pos do rohanami di Tuhanta na basa i. Anggiat marhite ulaonta sadari on, di na ro hami marhite simatuam namboru dison mamboan sipir tondi, asa pir pongki boru-boru pansalongan, asa pir tondimuna tu joloan ni on, tondimuna angka pansalongan. Mardomu tusi songon na pinaboa ni namboru, huboan hami sada ulos parhitean ni tangiangnami tu Amanta Martua Debata, i ma tu, molo marhite sian haroroku, ba tu laengku dohot ibotongku ma on annon. parbue. Marjagar bihai ma hamu tu raja nami parjabaran. Sai ro ma na jagar tu jolo. Alat parbue parbue. Marhite Ompu Kalisa. Sian hami hulahula mandok di parjongjongmuna. Mansai las rohanami. I do na huhasihol hami sian hami hulahula. Ala songon dia pe balga ni siulaon na dipatupa hamu apala di tingki on, pos rohamu amangboru. Taruli do i saluhutna. Ai do na diparsinta ni nang angka natuatua pe, leng ditahi do gogona. Inna do. Jadi pos rohamu amangboru. Di haroronami hulahula Panjaitan, boan hami do parbue pir. Asa songon nidok ni situatua ma, pir ma pongki, bahulbahul pansalongan. Pir ma tondimu saluhutna. Jujur ma nang angka pangomoan. Jadi di hamuna amangboru, dison ro hami marhitehite namborunami hulahula Manalu sian Parpar. Nian molo tu hamu marhulahula boru do tong hita, marbolak-balik do nian on. Alai i do ro paradaton halak Batak i. Molo di tingkina, tema na uli na denggan dia te, amangboru. Jadi tamba tene na uli na denggan, hulala na didokkon nangkin hulahula sian Panjaitan, jadi hulala nunga tung godang. Dung mulai marujung natuatua on, hata na uli na denggan sian angka hulahula, songon i angka na marholong ni roha. Holan on, 17, 18 inna, angka na martongatonga ni jabu, apala ganjang pe dohononku ate. Jadi tamba ni tangiang sian hami hulahula, boan hami do dison ulos sada. Jadi di hamu molo tung pe sada annon na huuloshon hami, sude sisada tangiang do i, jala dos do hamu di hami, nang sude ma hamu huulosi hami, sidok do di hami. Asi ma antong roha ni Tuhan. Sai ditambai ma di hamuna angka pasupasu, angka rejeki, songon na didok ni situatua di patikon hujur ni tete. Tu dia hamu mangalangka, tusi ma dapotan parsaulian. Tamba ni hamu boru, songon na didok ni situatua, binomat ni Sitohang, mena tu binangkang ni Sihombing. Sinur ma na pinahan, gabe na niulamuna. Horas pardalandalan, mangomo nang partigatiga. Di sude hamuna pomparan ni natuatua di pudina, sai siganjang umur ma hamuna. Alani i amangboru, mangido dope hami tu Amanta na martua Debata. Asa lam ganjang umurmuna angka na umposo di pudi ni natuatua on. Jadi di hamu amang, permisi. Ni takuan tio binahen tu panahatan. Baen hamu ma jo gondang sitiotio, laos pasahat hamu ma tu gondang hasahatan.